black kaham jotono oroni jagani bumke Darjeeling kami ketal orok sa Thaipong to naidi Thaipong umke off seasonal Thaiponi belai beslai ni tongo umke betai besoya bukango umke season no betai off season no betai asu kubang ni naidi betai bangmani asu ni kubang season ni thaikene umke red kubang mano umke ani sini mungke ani bumung Astaguru Jamatia ambu Darjeeling kami ketal ni ne agriculture department ni borok hanoi sini jago inke tini ma family ko on black borok ni life saving kaisa source inka samung nung Thaipong betai ni bisingtwi jeng kwbang ajemung khlai mano inke omo jeng sini Thaipong bufang nok thangni bumungka Okil bubon Jamatia bo ani gusti ani dada siklayu oke ang sema usungmani tini bo musuk murgani thangja bolongo samungtangani oke bo sungmani off season no bo 25,000 around 25,000 bo thangsaono phal haini sai inke seasonal woto jotoni Thaipong tong ba selling ya haipone kombe 10 to 12 problem mau dan mole omo variety alkaba jotono bororo omo dam robo omo no te samja te Thaipong ni thongwi ang masajak ang semo prai 50 bthai moto ang orni nakha kale khaika kabu kaika inke blai ko kotho amoni boino obo chini obo no chini Tripurani hoite chini Darjeeling kami ketalni hoite boro thanai o Thaipong London no thangnai Germany thangnai Saudi Arabia thangnai te Bangladesh ro nahu obo bidesh ni borok o Thaipong no masanai jeng asa khayo obono jeng rohornai Director of Horticulture Department Soil Conservation Department te Farmers Welfare ni the director boni yapike jeng phataro oborhonai chini naihormung ta omo chini tomung thangsasi 25,000 jodi phalkangke off season no Thaipong ke boni Thanio Thaipong bhai kri jorabo abo phangsasi 25,000 phalkangke romdi 100 buthani busu thaine mele 25 lakh thainai phangsano jeng oma haike jeng jodibo omoto expenditure kri baisa kai khangkene haino sai tongsidi abo Thaipong abo bisi bisingni ha around abo prai 50 years sikane hina omo asuk sakraja inke oma haikene bo tabo jora bo thairoi tongko inke o bukhangni o variety ni o jat no singte bi eronai para keplung khainai te elaka keplung khainai sara Tripura rajyo keplung khainai hai khlai abo bukhane borok kubang mano muthangnai mo rang ajemung nukhu ajemung tobonai te agriculture horticulture department ni bisingtwi jeng borokno buslei bagwi omono eronai inke jeng sasa chini nok no bahane department of langwi jeng bonom khainai omoni koktaisa jeng information nalaisin tiri ni jortoi asuni khlaisine hambai jotono ge jeng nok phanje ni bung saikana ro kisa ani dadani saje Anjana Jamatia bo Thaip kaham ule naidi obo ani dada klai boni bumung Okil bubon Jamatia yang ni bung tangsi bufangke Molindra Mohon sini ani jaiti ani gustine bono o Berma ba off seasonal Thaipong no boni no buskang thairwi tongkha bisi kolongma romwi inke jeng asa khlaio boni Thaipong bo bidesh thangnai bidesh taklai bahane London no thangkha Germany o thangkha inke teibw Saudi Arabia o thangkha angkangke ta boni orni buslei rongno busung haini department no rohnai inke tak off season bthai busa kro rangni ne phalma prai tabo Sama kan 15,000 mah. 15,000 dak kaisa hota na dak kaisa se 15,000 इनके डाक टाइप से रो फलखना 3 डाक फलहा का 3 डाक फलहना का सार बार ए ओके बाहाय लुकेलो ए नहीं नहीं इनका इनके
khlai nai bisiri abo sung omono sara brisho no walo no pathoknai akono Thaipong baromasiani jat tabo singtipra habo tulu tulu kamai tongkha keba rubber kayu ni bang tapayo haike chini tipra hani boro phol phokra Thaipong thaisok masalia digi thang tongkha komroi tongkha tabo sung boni Thaipong belai khe bikhato tabo tripura raijo omo hai Thaipong belai mathoya rai mok somo kaisa tongna haipano omo hai jat nung soya boni thai kolok kolok ang nukha jaho sung tabo kale khainai teibw Thaipong kufur simi khe tongo kutuima tabo ni je sung Thaipong namani bo belai khe kutui obo haita gangke 파스 로 물리만 따위용부 방무 busa krok saklai thangna 뭐 앙제 카스케스 노 je khasi no mane tak sung se pongsa jo so lai do 캐노 페는다 pongsa jo so lai do ha tak sung se bo andara ba tei si lai la ang si pongsa skala hang gangke inke price je khasi ke sunu phaimani gangke ba Thaipong to thaiani 6 থেকে 7 বছর 5 বছর 7 বছর নাং খাংকে অমো প্রায় 60 বছর কাইতো হা অমো হাইতেबो थांनायखौ हायफोनो बसकांगो Thaipong थैपायला थैजानो तो ताकिरिमा तंलेना अंगे Thaipong नारंग हा अंके तैसा गोबां नारंगनि खाय आंखौ बकयो अंके बसकांगो सुदु निजे कायमनि सिमिया पारा कपुं जों खायनाय सारा एलाका सारा त्रिपुरा रायजो जों कपुं खायनाय हाके नुखुङो